Anga a·brirangchiko nichaogen, angko dakchakani baoni re·bagen? Angko dakchakani Jehovaoni ong·a, uan salgiko aro a·ako dakaha. Isolni pattigimin nambegipa somoio nisoenggipa sakantikon tanggipa Gitel Jisuni bimungo salamko on·chenga. Da·alni theme Isolni kakketgipa nokkol. Isolni kattako Pa Aloysius J. Momin agangen, uni ra·bagipa Sastroni bakko poraiatna, Mati odhai 24 pod 50 aro 51. Mati odhai 24 pod 50 aro 51. Poraiatna. Indide uni chanchisogijan salo aro uigija mitingo ua nokkoloni gitel sokbagen, aro uko ratonge cha·chipilgiparang baksa uni man·gniko dongen. Unon grapa aro wagam chikmijila ong·gen. Ia kattarang sakantina patiani ong·china. Skigipa biapko ra·e Isolni kattako aganprakanggen. Uni through sakantina patiani ong·china, angni ska aro bi·a. Ia nambegipa somoi aro cholko ra·e, na·simang baksa Isolni kattarangko chanchirimna man·enganina, anga an·chingni Isol Jehovako aro Redemption Evangelistic Ministry-ko mitelchenga. Da·al on·tisa somoiko ra·e, tanggipa Gitel Jehovani kakketgipa nokkolni gimin bang·gija chanchirimna. Jisu Kristo a·gilsakona re·bae nama kattako skiprake, mandena dangdike on·ani bilsi 2000-na batangaha. Uni gnigipa re·bapilanini gimin skianirangkoba bang·en janggi tanga gimikan knaengaha. Indiba Jisu basako re·bapilenga, darangba uko uija. Chonmiting salrangoni da·o anga nokdang dake janggi tanganina kam ka·e retire ong·pilaha. Indiba uni re·bapilaniko sengsokuaenga. An·ching pilakan apsan daken uni re·bapilanikon nichaksoenga. Mandena maia dakna neng·batani ong·a ine sing·genchimode, saobade agangen, sengna nanganian. Jekai bus-o re·na sengsoani ba sengani, train-o re·na station-o mukku tengteng sengani, ba flight-o re·na saksan sengani, saksan sengna nange aratani aro boring ong·anikode bang·an experience ong·engnok. Kamna interview-na an·tangni somoina sengani. Ia senganiode mande kenchakani, dongsiksakani aro nervous ong·anirangkoba experience ong·gen. Indiba, sengani aro sengsoanira saoba nang baksa dongpaode, jeon na·a ka·dongna man·a, golpoe rona man·a, unode namen exciting ba katchanian gapgipa sengsoani ong·skagen. An·ching da·alo saksa Isolni kakketgipa nokkolni gimin chanchiate nina. A·bachenga odhai 6 pod 9-ko poraiode indake seako niken. Noani deritchurangni chasongrang ian. Noa mandesal aro uni chasongo namsranggipa ong·achim. Noa Isol baksa re·ruraachim. English-chi indake sea. Noah was a just man, perfect in his generation. Noah walked with God. Just ba mandesal, kakket bichalko on·na man·gipa, integrity gnanggipa, ku·gni dakgijagipa, da·ororo bang·arangni daka gita namanaba, namjanaba, choliataigipa, ba rim·brine janggi tanggipa ong·ja. Uni chasongo perfect ong·gipa, iano namsranggipa ine sea. Perfect ong·na mandena namen neng·beani ong·chongmota. Indiba Isol uko namsranggipa ine inahaode mairongpile Noara namachim ine chanchiatna man·a. 2 Pitor odhai 2 pod 5-o Noako preacher of righteousness ba toromiko aganprakgipa ine sea. Maidake Noa perfect ba namsranggipa ong·na man·aha? A·bachenga odhai 6 pod 9-ni bon·kamgipa bakko indake sea. Noa Isol baksa re·rurachim. Isol baksa re·rurachisan mande perfect ba namsranggipa ong·na man·aia. Hai an·ching Noani itihasko niate nina. A·bachenga odhai 6 pod 5-oni poraigenchim ong·ode, indake nikgen. Isol manderangni namgija kamrangko aro chanchianirangko bang·en nikataha. Aro mandeko maina tariman·aha ine duk ong·pilaha ina. Isolde mandeni daka kamrangkosan niaija, indiba mandeni chanchiakoba nikate donga ine da·o nika. Bang·a somoion an·ching mandeni mikkango nama dake gisikode namgija chanchianirangan gapa. Uni giminsa Jisu agana, anga Moseni niamko gimaatna re·baja, indiba chu·sokatnasa. Moseni niamo agana, na·a cha·unabe. Indiba Jisu agana, na·a saniba bostuna ba mainaba mikboke niatahaode uan cha·ua ong·jokna. Isolni niam kosak gilgo gilgo ong·ja. Noa Isolni nikanio ka·saaniko man·aha. Ua a·gilsako donggipa gimikkon nisina siachim. Indiba Noani gimin jokataniko plan ka·aha. Ua plan-ko chu·sokatna Isol Noao ka·dongchakaha. Noani through ua message-ko on·aha. Manderangna bebe ra·na gita somoiko on·aha. Ong·jaode Isol Noa aro uni dedrangko donari mikjapsano pilakkon so·ote galna man·aigenchim. Research ka·giparangni aganani gita bilsi 120-na Noa ringko tariaha. Ian rakbegipa kam ong·chongmotachim. Ua ring dal·bea aro uko rikgiparang uni noktangsa ong·achim. Da·oroniko chanchiatode, uko rikna million-ni million tangkarangko nanggenchim. Kam ka·giparangkoba bang·en nanggenchim. Indiba ia dal·begipa ringko Noa rikaha. Noa Isolni kattana bamaha aro un baksa re·ruraha. Rikani somoio uamangna altua environment ong·jaenggen ine chanchiatna man·a. Skanggipao chi bana re·na gita mamung chinrangba dongjaenggen. Ran·tektek aro ong·rong bewal karirangsan bilsini bilsi ong·aenggenchim. Indita bilsirangnan uan karirang apsan apsan ong·genchim ong·ode, namen bebe ra·na neng·beani ong·chongmotgen. Manderang ka·dingstekenggen. Goka ine uamangko solenggen. Aro mande ska gita, a·gilsakni re·a gita dakpagijagiparang ine nidikenggen. An·ching uina, Isolni manderangde a·gilsak gitade ong·na man·ja. 1 Johan odhai 2 pod 15 aro 17-ona poraigenchim ong·ode, indake sea. Na·simang a·gilsakna aro a·gilsaknirangna ka·sanabe. Saoba a·gilsakna ka·saode, Pagipani ka·sara uo gri. Maina a·gilsakoni pilakan be·enni ska aro mikronni ska, janggi tanganina gangbinga, Pagipaoni ong·ja, indiba a·gilsakonin. Aro a·gilsak aro uni skani re·angenga, indiba Isolni namnikako dakgipa jringjrotna dongkama. Uni gimin, an·ching nikata, Noa pilak a·gilsakni manderangoni dingtange janggi tangna nangaha. Noa ua ringkosan rike dongaijaha. Ua uni nokdangnaba cha·aniko, dongani tuaniko, gana chinaniko on·na nangachim. Ua a·a gamna nangaha, mes niriknaba nangaha. Haita dingtang dingtang nokni kamrang, society-ni kamrangba dongpaenggen ine chanchiatna man·a. Indiba ua Isolni ge·etaniko dakna ja·manchakjaha. Ua toromi ong·aniko aganprakaha. Maina ua Isol baksa re·rurachim. An·chingde jakchakjabegipa kamrang donggenchim ong·ode, Isolko olakkina mangmangba somoi ra·ja. Angade busy ong·beenga ine bon·aia. Noa bilsi ru·ute ua ringko rikaha. Baitan una neng·beani, kam a·sel bon·ani ong·aha. Indiba ua chi bana re·anina tarie sengsoaha. An·ching kontasa ba 2 garina sengsoon neng·nika. Noa bilsi 120 chi banana sengsoe ringko rikaha, aratjaha, aro kamtangko galchipjaha. Da·ororode YouTube-o A·chikkuchi dingtang dingtang manderang film tarie watanirangko nika. Da·o niatoba mobile kal·ako mesoka. Sorokko rorame, aratanasa rorame roengana, ingipararasa. Kam dongjaemung da·ororoni chadamberangde aratanasa rorame roaengana. Culvert-rango asonge ripengskamung betbete roaengana. Golpode dongja. Mi cha·ba jokkonba, mai bijak cha·bara, ingiparangsan. Noade aratna somoi dongjachim ine chanchiatna man·a. Ringko rika matchotoba una dal·begipa kaman dongengkua. Matburingrangko jora prakprak mogombana, uarangna cha·ani chimongna. Samsi bol bijak cha·giparangnade jengrate chimongna man·gen. Indiba matcha singho dakgiparangna baoniko be·en sal 150-na aldugen. Maina sal 150-na uamang ringo nape dongna nangaha ine agana. Noktangni cha·aninaba sal 150-nasan ong·ja. Bilsi sarangnade extra chimongna nanggen. Maina chi tipahaoba gamna, ge·na somoi nangkugen. Uno miting cha·aniko nanggen. Aiao. Indiba ia pilakkon ua chu·sokatna man·aha. Maina Noa mikkasalgipa ong·achim, namsranggipa ong·achim, aro Isol baksa re·rurachim. Isaia odhai 40 pod 31-o indake sea. Indiba Jehovana senggiparangni bilko gital ong·atgen. Uamang do·gam dotrang gita grangrangchi doanggen. Uamang darie neng·jawa, uamang re·e nom·bokjawa. Noa Isolni kattao bebe ra·e una sengsoaha. Mati odhai 24, pod 45-oni 51-ona da·sio poraiataha. Uano an·ching nika, kakketgipa aro mandesal ong·gipa nokkol, uni nokgipa re·bakujaoba uni nokdangko name nisoa. Kamrangko tik-tak ka·a aro nokdangni manderangko aldumittanga. Ua nokgipani pilak ge·etanirangko nokgipa dongjaoba daksoa. Uandakgipa nokkol patianiko man·gipa ong·a. Maina nokgipa re·bajokon uko pilakni kosako dongen ine agana. Dal·batgipa dai ba responsibility-ko indakgipa nokkolna on·gen. Isol mandeni uianiko, gamko, bil bilakaniko nangja. Ua kakketgipa mandesal nokkolkosa nanga, jean un baksa re·ruragen. Maina uni kamko mandeari chu·sokatja, indiba Isolsa uni mandechi chu·sokata. Isol indita namgijagipa manderangko gisik pil·china sengna neng·nikjaha, da·aloba ua sengengkua. Mande a·gilsako janggi tangenga dipet gisik pil·na aro uona re·bapilna ja·manchakjawa. Beben sijokode una chol bon·jok. Jegita tangrikenggiparang una bi·chakoba Ua jokjawaha. Tangka paisa bon·taitaie uni ma·drang maharirang sigimin mandena bi·chakanirangko dakatoba una gisik pil·na chol dongjawaha. Gnigipao, ua kakketgijagipa nokkol, jean nokgipani re·baani ru·utenga ine chanchie, cha·e ringe arate nokkolskarangko doke sate roaigipani gimin indake sea. Jensalo nokgipa sokbaa uni responsibility-rangko gipinna on·skagen aro ua jringjrotni sastiko man·gen. An·ching pilak manderangan, bebe ra·giparangan, Isolni nokkolrang ong·chongmota, uni ge·etaniko chu·sokatna bebe ra·atangko watgalgija, uni re·bapilaniko sengsoenggiparang ong·a. Indake ong·engon, na·a ua mikasal kakketgipa nokkol gita ong·paengama? Ba, na·a da·alo mikasal ong·gija, skatang dake nang·na on·gimin somoi, sal, rang gamko cha·e ringe nang·na on·gimin daiko gualchipengama? Hai chanchiatna. Haida, na·a somoi salrangko nie, a·gilsakde indaken uan uan dongaigen ine bebe ra·gija da·onaba dongaengama? Isolde chakchikgipa, an·chingni gisik pil·aniko nikna sengsogipa ong·a. Na·a brangahaode Isolona re·bapilbo. Jisu Kristoni jokataniko na·a man·kujaode, da·alon na·a una re·babo. An·tangni paprangko ku·rachake, Jisuko an·tang ka·tongo jokatgipa aro Gitel ong·na on·bo, maina nibo da·on ra·chakgni sal, nibo da·on jokatanini sal ine Sastro agana. Salsa ua re·bapilenga. Uni manderangko ua rimdogen, aro bebe ra·gijagipa aro kakketgijagipa nokkolko ua nisiate jringjrotni sastiko on·gen. Na·ara chakchike sengsoengama? Pilakna timsoenggipa sakantikon changsatai Kristo Jisuni bimungo mitela. Sakantina Isolni patiani ong·bachina.